Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat yang saya muliakan, khasnya Tuan Pengerusi yang juga mengurusi Dewan Pengajian Imam Asy-Syafi'i, Kapten Ismail. Sekali lagi, sambutlah salam agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Dengan izinnya kita dapat berkumpul pada malam ini. Dan saya secara pribadi juga ucapkan banyak terima kasih kepada Dewan Pengajian Imam Asy-Syafi'i yang mengundang untuk kali kedua untuk menyampaikan apa yang saya miliki, sedikit ilmu yang pada malam ini saya bawa satu buku, Rawatlah Diri Anda dengan Al-Quran. Untuk pengetahuan, buku ini bukan Ustaz yang karang. Ustaz hanya sebagai penterjemah. Sebab banyak sekali dari kalangan jamaah yang selalu tanya, Pak Ustaz, saya sakit ini, saya sakit itu. Macam mana ya cara untuk merawatnya? Lebih-lebih lagi sakit kanser. Ustaz tidak punya latar belakang rawatan. Lebih kurang belasan tahun yang lalu pergi haji, terjumpa satu kitab yang berjudul Alij Nafsak bil Quran. Lalu Ustaz terjemahkan exactly, rawatlah diri Anda dengan Al-Quran. Apalagi pada bab yang ke-9 menyebut tentang cara merawat penyakit kanser. Alhamdulillah, buku ini sudah 2 kali dicetak. Cetakan pertama, kalau tak salah 1999, cetakan kedua 2007. Sangat banyak feedback dari jemaah yang menggunakan buku ini dari Singapura, dari Sarawak, dari Indonesia, memberi komen yang positif. Alhamdulillah. Sebabnya di atas permintaan, saya bawa buku ini untuk kita sama-sama kaji. Tentu saja dalam masa 1 jam, Ustaz tidak dapat baca semuanya. Itu sebabnya buku ini perlu dibawa, dibaca masing-masing. Ustaz pada malam ini hanya akan
memberi sedikit gambaran umum tentang buku ini. Dan tak perlu ya terlalu fokus melihat buku ini, tolong dengar saja. Pertama-tama sekali, mungkin Ustaz sudah katakan pada pertemuan yang lalu, pertemuan pertama, kewajiban kita umat Islam terhadap Quran ada 5. Ada 5. Berdasarkan pandangan dari Dr. Ahmad Asrar, seorang ulama besar dari Pakistan, dalam bukunya Madza yajibu 'alal muslimina tijahal Quran. Apakah kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran? Kata beliau ada 5. Tolong hadirin dan hadirat ikuti. Al-iman bi, tilawatu, al-fahmu bihi, wal-amalu bihi, tablighu ilal akharin. Kewajiban yang pertama, al-imanu bihi, beriman kepada Al-Quran. Kita mesti beriman Quran adalah kalamullah, ucapan Allah yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Dan Quran tidak dapat dipalsukan walau sedikit hingga akhir zaman. Kita kena yakin itu. Quran adalah kalamullah yang diturunkan oleh Allah kepada Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melalui malaikat Jibril dalam bahasa apa? Bahasa Arab. Dan Quran tidak boleh dirubah-rubah, dijamin originalnya hingga hari kiamat. Tak boleh dipalsukan. Sebagaimana firman Allah ayat 9 dari surat apa? Al-Hujj. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran, dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya daripada pemalsuan. Satu-satunya kitab dari langit yang mendapat jaminan tidak boleh dipalsukan hanya kitab Quran. Taurat tidak, Injil tidak. Itu sebabnya Taurat dan Injil yang ada pada hari ini bukan kitab yang bukan original lagi. Tapi Quran dapat jaminan dari Allah. Beruntung tak kita umat akhir zaman dapat Al-Quran. Orang-orang Kristen, orang-orang Yahudi, bila tidak berpuas hati dengan pandangan ulama-ulama mereka, mereka tak boleh buat apa-apa. Sebab tak cari Taurat yang Injil yang original, dah tak wujud lagi. Tapi bila kita umat Islam tidak berpuas hati dengan pandangan ulama-ulama tertentu, betul tak kita boleh rujuk pada Al-Quran? Sebab Al-Quran tak boleh dipalsukan. Oh, satu, kewajiban pertama apa tadi? Beriman. Yang kedua, tilawatu, membacanya. Quran hendaklah dibaca dengan bacaan yang betul.
Itu namanya ilmu yang mengatur bacaan ini namanya tajwid. Dari kata jawwada yujawwidu tajwidan. Jawwada maknanya memperbetul, memperelok. Betul tak dalam ilmu tajwid ada namanya idgham, ikhfa, qalqala, ada mad dan sebagainya, ada makhraj. Itu semua pembahasan ilmu tajwid. Hanya saja hadirin dan hadirat, tilawah tak sama dengan qiraah. Dalam bahasa Arab, tilawah Al-Quran dengan qiraatul Quran tak sama. Walaupun terjemahannya sama-sama membaca Al-Quran. Begitu hebatnya istilah dalam Al-Quran. Utlu. Utlu maknanya tilawahlah, bacalah. Itu sebabnya ada istilah musabaqah, bukan qiraatul Quran, tapi musabaqah tilawatil Quran. Walaupun maknanya sama antara tilawah dengan qiraah, tapi makna tilawah lebih mendalam berbanding dengan qiraah. Qiraah, kita baca sesuatu yang kita berhak untuk percaya atau tidak percaya. Itu qiraah. Qiraah membawa makna kita baca sesuatu. Kita boleh ikut dan boleh tidak ikut. Silakan ke depan sedikit. Masya Allah Al-Fadhil, Ustaz kita. Allah Akbar. Membuat anak tak tenang bercakap kalau ada hadir insan yang baru datang ini. Guru kita. Ustaz sebenarnya banyak belajar dari beliau. Izinkan Ustaz, mana teruskan. Dalam bahasa Arab, bezanya dengan antara qiraah dengan tilawah. Qiraah kita baca sesuatu yang kita ada pilihan mau ikut atau tak mau ikut. Mau percaya, tak mau percaya. Baca surat Kaabah. Itu namanya qiraah. Baca buku-buku resipi masakan. Itu qiraah. Tapi tilawah, ia membawa makna. Awak baca, awak wajib percaya. Awak baca terhadap suruhan-suruhan yang awak baca, awak mesti buat. Awak baca terhadap larangan-larangan dalam Quran. Awak mesti jauh. No choice. Untuk itu, Al-Quran membacanya dipanggil tilawatil Quran. Bila kita memahami makna tilawah Al-Quran, betul tak? Selain dibaca, kita juga mesti ikut apa yang ada dalam Quran. Betul tak? Betul tak? Kita mesti patuh dengan apa yang Allah suruh dalam Quran. Jauhi apa yang Allah larang dalam Al-Quran. Okey, itu dari sudut bahasa.
Tadi kita dah sebut kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Pertama, al-imanu bihi, beriman. Ia kalam Allah yang diturunkan kepada Rasul terakhir melalui malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Quran tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Yang kedua, tilawah, membacanya. Baru kewajiban yang ketiga, al-fahmu bihi, faham. Macam mana Quran akan dijadikan sebagai pedoman? Bila Quran kita baca, kita tak faham. Hadirin dan hadirat, sungguh banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim yang menyebut bahawa Quran diturunkan adalah sebagai huda, hidayah, petunjuk. Lebih-lebih lagi kalau kita ingin menjadi insan yang bertakwa. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran. Tidak ada sedikit pun keraguan padanya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Macam mana Quran mau dijadikan pedoman bila kita tak faham? Betul tak? Quran sebagai pedoman, kita mesti ikut. Macam mana tak ikut bila apa yang kita baca kita tak faham? Itu sebabnya kewajiban ketiga umat Islam terhadap Al-Quran adalah al-fahmu bi, faham Al-Quran. Memahami Al-Quran hari ini sangat mudah. Walaupun kita tak tahu bahasa Arab. Betul tak? Kerajaan Arab Saudi telah terjemah Quran dalam puluhan bahasa di dunia, malah dibagi secara percuma lagi. Masalahnya kita mau atau tak mau, itu saja. Baru yang keempat, setelah faham, al-amalu bihi, amalkan, laksanakan dalam hidup. Laksanakan dalam hidup. Suruhan-suruhan yang kita buat, larangan-larangan yang kita jauhi. Setelah kita amalkan secara pribadi, belum cukup lagi. Ada kewajiban yang kelima. Walaupun telah beriman, walaupun telah baca, walaupun telah faham, walaupun telah amalkan, ada kewajiban lagi yang kelima. Tolong ikuti. Tablighuhu ilal akhirin. Kita kena sampaikan pada orang lain. Wajib sampaikan pada orang lain. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, adalah keliru orang yang mendakwa kononnya dakwah itu adalah tugas orang-orang tertentu. Dakwah tugas Ustaz Halim Hasan. Allah berfirman dalam surat Wal Asri. Tolong ikuti. Innal insana fi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr.
Sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang ada iman, beramal saleh, berpesan-pesan dengan kebenaran, dan berpesan-pesan dengan kesabaran. Maknanya, insan yang ingin bebas dari kerugian mesti ada berapa syarat? Ada berapa? Iman, amal saleh, dakwah, dan sabar. Ada berapa? 4. Bunyi ayat, Innal ustadza lafi khusrin atau innal insan. Ayat tidak menyebut sesungguhnya ustaz dalam kerugian, kecuali mereka yang ada iman. Ayat juga tidak menyebut innal ulama'a lafi khusrin, tapi innal insan. Alif lam di depan insan itu faedahnya dalam kaedah ilmu tafsir listighraqil jinsi. Listighraqil jinsi untuk menyatakan seluruh jenis insan, dia lelaki ke, dia perempuan, dia raja ke, dia menteri ke, dia nelayan ke, dia penoreh getah, selagi namanya insan, semuanya rugi. Kecuali jika ada 4 syarat tadi. Iman, amal saleh, dakwah, dan sabar. Sebabnya Ustaz katakan semalam di ayat rukuk kalau tak salah. Walaupun orang saleh itu baik, tapi ada lagi sebenarnya orang yang lebih baik dari orang saleh. Ingin tak kita semua jadi orang saleh? Ingin tak orang yang baik? Semua jadi harapan kita. Tetapi sebenarnya ada lagi yang lebih baik daripada orang saleh. Namanya muslih. Tolong ikuti, muslih. Sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam keadaan rugi, kecuali orang yang beriman dan beramal saleh. Ada iman, ada amal saleh, dia layak dikatakan orang saleh. Tapi untuk sampai ke peringkat muslih, dia mesti berdakwah. Wa tawasau bil haq. Orang saleh, orang yang baik. Tapi orang yang muslih, selain dirinya baik, dia juga memperbaiki orang lain. Boleh faham? Itu sebabnya bila kita balik kepada kewajiban kita terhadap Al-Quran, ada berapa tadi? 5. Pertama iman, yang kedua tilawah, yang ketiga faham, yang keempat amal, yang kelima sebar-sebarkan. Dakwah sesuai dengan kemampuan. Kita tahu salat itu wajib. Berdosa kita bila kita tidak ajak orang lain, terutama keluarga, agar salat. Kita tahu mendedah aurat itu haram di khalayak ramai. Dosa suami apabila biarkan istrinya mendedahkan aurat di khalayak ramai. Dia tahu tak bahawa itu dosa? Tak boleh diam. Itu maksud bisnes. Cuma bila kita coba menyampaikan kebenaran, orang suka banyak. Betul tak? Orang benci juga banyak. Di situ perlu kepada watawasau bis
sabar, sabar. Dalam hal ini Ustaz Halim Hasan Pakta. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Oke, berbalik kepada topik yang kita ingin bahas. Tadi Ustaz dah sebutkan bahwa buku Rawatlah Diri Anda dengan Al-Quran ini bukan Ustaz yang tulis. Hanya sekedar menterjemah. Saya sebagai penterjemah kitab berkenaan merasa perlu untuk membuat sedikit bimbingan agar para pembaca dan para pengamal buku ini tidak tersalah langkah ketika mendapat rawatan dari kitab ini. Yang pertama, pembaca jangan hendaknya beranggapan bahwa kitab Al-Quran diturunkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad SAW hanya semata-mata untuk dijadikan obat. Bukan. Tadi kita dah sebutkan, Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk dijadikan pedoman. Tolong ikuti ayat 185 Al-Baqarah. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Pada bulan Ramadan, mula-mula Quran diturunkan hudan linnas, pedoman untuk semua manusia. Wa bayyinatin minal huda, dan penjelasan tentang pedoman tersebut. Wal furqan. Wal furqan, sebagai pembeza atau kitab yang dapat membezakan antara hak dengan batil. Sebabnya salah satu nama Al-Quran Al-Furqan. Sebabnya Ustaz cenderung menamakan tafsir yang Ustaz coba tulis, saya namakan tafsir Al-Furqan. Apa makna Al-Furqan tadi? Pembeza. Sebagaimana Abu Bakar dapat gelaran As-Siddiq, Umar ibn Khattab mendapat gelaran apa? Al-Faruq. Faruq, Furqan lebih kurang. Maknanya dari akar kata yang sama. Sebab beliau mampu membezakan mana yang hak, mana yang batil. Mana yang betul, mana yang salah. Di sini beruntungnya kita bila belajar Al-Quran. Bila kita belajar Quran, kita dapat menjelaskan atau dapat melihat dengan jelas mana yang benar, mana yang salah. Itu sebabnya dalam berdakwah, Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian, sesuai tak atau setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa Islam adalah agama ilmu? Betul tak? Ilmu. Itu sebabnya Allah Subhanahu Wa Taala sebut syarat ketiga untuk bebas dari kerugian mesti watawasau bil haq. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan kebenaran. Dari mana datangnya kebenaran? Dari siapa? Dari Allah. Tolong ikuti ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik
Fala takunanna minal khasirin. Kebenaran itu datangnya dari Tuhan. Oleh sebab itu, jangan kamu ragu lagi. Allah tidak sebut dalam surat Wal Asri. Allah tak sebut wa tawasaw bil aqli. Hendaklah kamu berpesan-pesan dengan akal. Terdapat tak sesetengah penceramah asal cakap saja. Wujud tak penceramah-penceramah yang bersifat pelipur lara? Wujud tak penceramah-penceramah yang utama dan penting baginya orang ketawa? Bukan itu. Mau kita tahulah apa yang terjadi akhir-akhir ini. Terpaksa direhatkan. Tuh, orang yang bercakap Quran, ayat sekian, cakap hadis Nabi, derajatnya sahih. Justru kelompok ini tak dibenarkan berceramah. Sangat keliru. Dan ini terjadi di negara antar berantah. Tak usah kita sebut di mana, tapi itu terjadi. Islam agama ilmu. Islam agama Allah yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ingin terhindar dari kesesatan, perlu tak kita balik pada apa kata Allah, apa kata Rasul? Perlu tak? Tolong ikuti. Taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lam tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Begitu jelas. Hadis dari Imam Malik tercantum dalam kitabnya Al-Muwatta. Jadi berbalik kepada topik kita, Al-Quran adalah kalamullah, himpunan firman Allah yang membimbing umat manusia ke jalan yang lurus untuk mencapai kebahagiaan dunia dan akhirat. Quran ini membimbing kita supaya tidak hanya bahagia di dunia, tapi juga bahagia di akhirat. Hadirin dan hadirat, Ustaz ingin ingatkan sekali lagi, kita dicipta oleh Allah untuk hidup sementara atau untuk hidup selama-lamanya. Ustaz dah agak ada hidup sementara. Salah. Untuk selama. Coba dengar apa kata salafus salih. Tolong ikuti. Khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti pindah dari satu alam ke alam berikutnya. Tidak salah kalau dikatakan kita hidup di dunia untuk sementara. Yes, kalau kita sebut dunia. Tapi kita dicipta sebenarnya untuk hidup sementara atau selama-lamanya. Cuma mesti berpindah dari satu alam ke alam. Ada 5 alam yang mesti dilalui oleh setiap insan. Alam roh, alam rahim, alam dunia, alam barzakh, dan alam akhir. Betul tak? Bila berakhir, kebahagiaan kita khasnya di dunia
alam kubur, alam akhirat, sangat ditentukan sampai di mana kedekatan kita dengan Al-Quran. Itu maksudnya. Quran ini menjamin kebahagiaan kita di dunia dan di akhirat. Itu sebabnya di antara peranan Al-Quran, dia adalah syifa, penawar, obat. Tolong ikuti ayat 57 dari surat Yunus. Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmah lil mu'minin. Sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhan, peringatan dari Tuhan. Maknanya Al-Quran. Wa shifaa'un lima fis sudur. Dia adalah obat, dia adalah penawar apa yang ada dalam dadamu. Wa hudan wa rahmah, dia juga sebagai pedoman, dia juga sebagai rahmat, kasih sayang. Cuma Allah sebut secara khusus, tolong ulangi, lil mu'minin. Itu semua Quran sebagai nasihat, Quran sebagai penawar apa yang ada di dalam dada, Quran sebagai petunjuk, Quran sebagai rahmat untuk orang-orang yang beriman. Lalu apa kata Allah? Di sini berita yang sangat gembira bagi kita. Sambungan ayat, tolong ikuti. Qul bifadlillah wa birahmatih wa bidzalika falyafrahu wa huwa khairum mimma yajma'un. Katakan, hai Muhammad, dengan kurnia Allah, yaitu Quran tadi, wa birahmati, dan rahmat dan kasih sayang Allah. Ada yang artikan, katakan, hai Muhammad, dengan kamu memiliki Quran dan mengamalkan Quran itu dalam kehidupanmu sehari-hari, fabidzalika falyafrahu, dengan itu hendaklah kamu bergembira. Allah yang suruh dengan memiliki Quran dan menjadikan Quran sebagai pedoman hidup, hendaklah kamu happy. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Lalu apa kata Allah? Ini yang tak ternilai nilai. Wa khairum mimma yajma'un. Memiliki Quran dan menjadi Quran sebagai pedoman hidup, itu adalah lebih baik dari apa yang kamu himpunkan. Bapak-bapak dan ibu-ibu, biasanya yang kita himpunkan, betul tak? Harta, rumah, kereta, kebun, anak, cucu, pasangan. Bukan itu yang terbaik, tapi memiliki Quran dan menjadikannya sebagai pedoman hidup. Itulah yang terbaik. Bila ditanya mengapa, Pak Ustaz? Jawabannya senang. Bila kita mati,
Kita bawa istri ke, kita bawa anak ke, kita bawa kereta, kita bawa rumah ke, kita bawa kebun ke, kita bawa jabatan kita ke menteri, menteri ke, gelaran-gelaran itu. Istri ke, datuk ke, kita bawa. Betul tak semua itu kita tinggalkan? Yang kita bawa dalam kubur adalah Al-Quran. Itu sebabnya dalam satu riwayat Imam At-Tirmizi, Rasulullah bersabda, apabila pertanyaan Munkar wa Nakir dijawab oleh orang yang beriman dengan jawaban yang betul, man rabbuka? Dia jawab, Allahu Rabbi, Allah Tuhanku. Betul tak jawabannya? Nabi juga, siapa Nabi? Muhammad bin Abdullah, Nabi. Wa madinuka, apa agama? Al-Islamu di Islam agamaku. Riwayat tersebut menyatakan, Karwan akhir tanya, min aina akhasna hadhil ajri. Ada riwayat lain, ma'allamaka, apa yang telah mengajar kamu dengan jawaban tersebut semuanya betul. Dari mana kamu dapat jawaban itu? Coba dengar dan terus ikuti. Jawab orang yang beriman itu kepada Munkar wa Nakir. Qara'tul Qur'an wa amantu bihi wa saddaqtu. Karena aku baca Quran, karena aku beriman pada Quran, dan aku benarkan kandungan Quran untuk aku laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Itu dia. Dalam riwayat tersebut memberi makna kita belajar Quran dengan membacanya dengan betul, memahaminya, mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari, lalu kita sebar-sebarkan, menolong tak untuk kita lulus dalam jawaban Munkar wa Nakir di akhirat nanti. Ada harapan besar tak? Yes. Itu sebabnya kata ulama tafsir. Nanti Ustaz sebut siapa nama penafsir tersebut ketika menafsirkan illal ladzina amanu. Semua jenis manusia dalam kerugian kecuali orang-orang yang beriman. Lalu apa yang dia imani itu dia amalkannya, wa amilus salihat. Kemudian dia sampaikan pada orang lain, wa tawassaw bil haq. Kemudian dia sabar. Iman sebagai syarat pertama untuk bebas dari kerugian mesti punya 3 knowledge. Yang dipanggil dengan istilah, tolong ikuti, ma'rifatullah, ma'rifatun nabi, ma'rifatud dinil islami. Iman tak akan sempurna bila tidak ada 3 ilmu ini. Ma'rifatullah maknanya kenal Allah. Ma'rifatun nabi, kenal nabi. Ma'rifatud dinil islami, kenal, tahu selok-belok agama Islam. Bapak-bapak dan ibu-ibu, betul tak? Sekitar itu pertanyaan Munkar wa Nakir. Betul tak? Man rabbuka? Macam mana nak jawab bila tak kenal Allah? Wa man nabiyuka? Macam mana nak jawab bila tak kenal Nabi? Wa ma dinuka? Macam mana nak jawab bila tak kenal agama?
Itu sebabnya Ustaz senang sekali bila melihat apa namanya Dewan Pendidikan ke namanya, Dewan Pengajian Imam Asy-Syafi'i. Allahu Akbar. Dewan Pengajian Imam Asy-Syafi'i. Maknanya kita tambah ilmu, kita tambah ilmu. Setuju tak kalau Ustaz katakan bahwa Islam adalah agama ilmu? Setuju tak? Islam bukan agama ikut-ikutan. Islam agama ilmu. Betul tak? Islam adalah suatu agama yang perlu dan wajib kita yakini. Betul tak? Macam mana yakin bila tak ada ilmu? Islam bukan agama keturunan. Islam bukan agama taklid buta. Islam agama ilmu. Itu sebabnya ada dua fitnah yang paling berbahaya. Tolong ikutin. Fitnah syahwat. Fitnah syubhat. Fitnah syahwat penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Nafsu ingin kaya raya lalu rasyuah. Ingin memuaskan nafsu seks lalu berzina. Termasuk tak ini fitnah syahwat? Termasuk tak? Yes. Karena pendorongnya hawa nafsu. Ada fitnah satu lagi namanya fitnah syubhat. Fitnah samar-samar, tak clear, tak pasti. Kalau fitnah syahwat tadi penyebabnya ikut hawa nafsu, fitnah syubhat pula penyebabnya adalah al-jahlu, jahil. Bahasa kasarnya bodoh. Bahasa kasarnya tak ada ilmu. Tak sempurna rasanya kedua-dua fitnah tersebut kalau kita hanya sebut penyebabnya tanpa menyebut bagaimana dan apa solusinya, Pak Ustaz. Bagaimana cara mengatasi fitnah syahwat? Jawabnya sabar. Ustaz ulang, fitnah syahwat penyebabnya ikut hawa nafsu. Cara untuk mengatasinya hendaklah kita sabar. Dalam bahasa Arab, makna as-sabru imsak. Apa makna imsak? Nah, bukan imsak sempena puasa saja. Sebab dalam bahasa Arab, antara saum dengan sabar sama. Lugatan. As-saumu puasa menurut bahasa imsak. Menahan. Kan menahan dari makan, minum, dan segala yang boleh membatalkan puasa. As-sabru lugatan imsak. Sabar menurut bahasa juga imsak. Apa makna imsak? Menahan juga. Ada hasrat ingin kaya raya dan ada peluang untuk rasuah. Lalu sabar. Maknanya kan kita tahan, tak jadi kita ambil. Allah. Bagus kita raikan suara azan dan jawab Allah.
Allah. Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Penyebab fitnah syahwat adalah didorong oleh hawa nafsu, ikut hawa nafsu. Cara untuk merawatnya, solusinya adalah banyak-banyak sabar. Pendorong seseorang ditimpa fitnah syubhat, ragu-ragu, tak sure, tak pasti. Cara merawatnya adalah yakin. Apa dia punya obatnya? Yakin. Fitnah syahwat tadi sabar. Fitnah syubhat pula adalah yakin. Hadirin dan hadirat, keyakinan boleh ke datang secara tiba-tiba? Boleh tak? Betul tak yakin mesti belajar sampai ke peringkat yakin? Itu sebabnya Islam agama ilmu. Setiap apa yang dikatakan mesti ada tak? Perlu tak adanya dalil dan hujjah? Perlu. Itu sebabnya Ustaz yakin Ustaz-Ustaz yang mengajar di Dewan Pengajian Imam Ash-Syafi'i ini memang telah pilih Ustaz-Ustaz utama kita seperti Ustaz Halim mengajar di sini dan Ustaz-Ustaz yang lain. Semua Masya Allah. Sehingga kita timbul yakin. Jadi menuntut ilmu ini sangat mustahil. Kalau Ustaz tanya, mana yang kita patut dahulukan? Amal atau ilmu? Amal atau ilmu? Ilmu. Sebabnya kata salafus saleh, tolong ikuti al-ilmu imamun wal amalu tabi'un. Ilmu
adalah imam. Sedangkan amal mengikut saja. Inilah antara lain falsafah sami'na wa ata'na. Apa makna sami'na kami? Apa makna wa ata'na? Betul tak? Taat itu maknanya buat suruhan dan jauhi larangan. Baru namanya taat. Sebab dalam bahasa Arab, tolong ikuti, at-ta'atu naw'an fi'lun wa tarku. Taat itu ada dua jenis, buat dan tinggal. Bila jika kita buat, namanya taat. Bila yang kita buat itu apa yang Allah suruh. Betul kan? Dan bila jika kita tinggalkan, juga kita dikatakan taat. Iaitu terhadap apa yang dilarang oleh Allah. Kita tak mau minum arak, tak mau berjudi, tak mau berzina. Betul tak? Itu juga namanya taat. Wa ata'na itu setelah sami'na. Sami'na, betul tak? Maknanya menghimpun ilmu, menghimpun knowledge. Di situ saja. Itulah sebenarnya syarat utama untuk mendapat siratal mustaqim. Dari mana Pak Ustaz ambil kesimpulan demikian? Surat Al-Fatihah. Ada berapa golongan Allah sebutkan dalam surat Al-Fatihah? 3 golongan. Pertama, golongan siratal mustaqim. Yang kedua, golongan al-maghdubi alaihim. Yang ketiga, golongan ad-dhalin. Yang kita mohon pada Allah agar Allah tunjuki kita golongan yang mana? Siratal mustaqim. Dan kita minta supaya dilindungi oleh Allah, dijauhi oleh Allah dari al-maghdubi alaihim, iaitu golongan yang dimurkai oleh Allah. Kita juga pada masa yang sama minta agar Allah lindungi dan jauhi kita dari golongan yang sesat. Kata ulama tafsir, golongan yang sesat ini, ketika Nabi ditanya, man humul maghdubu alaihim ya Rasulullah, Nabi jawab, al-maghdubu alaihim humul Yahudi. Wa man humud dhalun, siapa golongan yang sesat? Nabi jawab, Nasrani, Kristian. Bila kita lihat apa sebab Yahudi dikatakan al-maghdubi alaihim, dimurkai oleh Allah? Sebab dalam Al-Quran diceritakan orang-orang Yahudi pengikut Musa selalu bersikap bila disampaikan kebenaran kepada mereka. Sami'na, apa sambungannya? Wa asaid. Kami dengar, kami tolak. Betul tak maknanya mereka ada knowledge? Sami'na maknanya ada ilmu dah. Tapi kami tak mau taat. Kami tolak. Yahudi. Oleh sebab itu, wajar tak orang yang ada ilmu tapi tak mahu ikut? Wajar tak mereka dimurkai Allah? Nasrani pula, tabiat mereka banyak beramal baik, tapi sayangnya tanpa ilmu. Betul tak? Dalam dogma orang-orang Nasrani, Tuhan itu satu tapi tiga. Tiga tapi satu. Kamu mesti percaya saja. Lihat tu, fahaman Trinity. Kita tak nafikan mereka banyak buat baik. Kemana-mana bila ada kemalangan, ada tsunami, ada gempa bumi, betul tak? Dari kalangan orang-orang Nasrani Kristian yang banyak membantu. Tapi sayangnya mereka berbuat baik, beramal tapi tanpa ilmu. Nah, kalau begitu untuk membezakan kita yang dapat siratal mustaqim dengan al-maghdubi alaihim juga dengan ad-dhalin, kita hendaklah memiliki dua sifat. Tolong ikuti. Dua sifat itu disebut oleh para ulama ilmun nafi'un wa amalun salihun.
Kita hendaklah punya ilmu yang bermanfaat. Dengan ilmu itu kita hendaklah amalkan. Boleh tak dengan kata lain, dua syarat ini tercantum di dalam sami'na wa ata'na? Yes, itu dia. Sami'na wa ata'na. Sami'na kami dengar kebenaran, wa ata'na dan kami taati. Itu sebenarnya syarat utama untuk mendapat siratal mustaqim. Cuma kata ulama tafsir mutaakhirin, ulama tafsir menjelaskan, Yahudi dimurkai Allah bukan karena Yahudi, tapi karena sifatnya. Nasrani dikatakan sesat bukan karena Nasraninya, tetapi karena sifatnya. Boleh faham, Mas? Sebenarnya itu sindiran untuk kita. Andai kata umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam banyak ilmu tak diamalkan, mereka juga layak tak mendapat murka Allah sebagaimana murka Allah kepada Yahudi? Yes, itu maksudnya. Andai kata umat Islam banyak beramal banyak, tapi ilmu tak menambah. Besar tak kemungkinan mereka sesat sebagaimana sesatnya Nasrani? Subhanallah. Surat Al-Fatihah penuh dengan ilmu-ilmu seperti ini. Dan Alhamdulillah, insyaAllah dalam 2 minggu, 3 minggu lagi akan siap buku Ustaz tafsir surat Al-Fatihah. Itu pun nanti insyaAllah kita akan bawa di sini dan kita akan hadiahkan. Sangat banyak ilmu yang betul tak surah yang paling banyak dan wajib dibaca setiap rakaat salat Al-Fatihah. Betul tak? Satu-satunya surah yang mendapat gelaran umul kita, induk Al-Quran. Al-Fatihah. Subhanallah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ulang sekali lagi. Perkara ini mustahil. Fitnah yang selalu melanda manusia ada beberapa jenis tadi. Fitnah yang didorong oleh nafsu syahwat. Namanya fitnatus syahwat. Cara untuk mengatasi fitnah syahwat adalah sabar, menahan. Fitnah kedua namanya fitnah syubhat. Pendorong seseorang ditimpa fitnah syubhat karena kejahilan, tak ada ilmu. Cara untuk mengatasi fitnah syubhat adalah yakin. Dan yakin tak akan mungkin kita peroleh tanpa belajar, tanpa mencari ilmu. Dan ilmu yang paling utama, sekali lagi, ilmu yang paling utama apa dia? Al-Quran. Yes. Kata salafus salih, tolong ikuti, al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Betul tak? Kata-kata Allah tak ada yang sedikit pun yang salah. Tolong ikuti. Zalikal kitabu la raiba fih. Inilah kitab Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalam. Kalau kita belajar kaedah bahasa Arab, bila noun atau isim yang diawali oleh lam alif, dengan adanya lam alif, nafi, membuat huruf terakhir noun tersebut berbaris di atas. Noun atau isim. Betul tak? Akhirnya biasanya dhammah. Maknanya baris di atas. Mikyafun. Jidarun. Jendela. Sa'atun. Jam. Misbahun. Lampu. Kitabun. Kitab. Semuanya on. Tapi bila diawali dengan lam alif, maknanya tiada. Dengan adanya lam alif ini, huruf
akhir daripada naun tersebut berbaris di atas. Dia membawa faedah. Tolong ikuti listighraqil jinsi. Menafikan segala jenis naun tersebut. Ustaz buat contoh. Haulun, daya. Kuwatun, kekuatan. Betul tak dalam zikir kita, la haula wala quwwata illa billah. Mengapa jadi haula? Asalnya haulun. Mengapa quwwata wala quwwata? Asalnya quwwatun. Ia memberi isyarat seluruh jenis usaha kita, seluruh jenis kekuatan kita tidak ada kecuali dengan izin Allah. Betul tak? Ustaz ingin minum. Bismillah. Kena dah terangkat ini boleh minum sikit. Betul tak Ustaz? Tidak boleh angkat ni kalau Allah tak izinkan. Sudah di mulut. Ustaz tidak boleh hirup air ini kalau Allah tak izinkan. Itu makna la haula wala quwwata illa billah. Dengan izin Allah. Baru boleh angkat, baru boleh hirup, baru telan. Berapa banyak orang-orang sakit yang dimasukkan dengan sundu kecil ke bibirnya. Akhirnya meleleh sebab nerve-nya tak function. Betul tak? Karena Allah tak izinkan. Walaupun dia ingin tak minum. Oh, dia faedah la haula wala quwwata illa. Ilahun. Apa makna ilahun? Tuhan yang berhak disembah. Betul tak? Ilahun itu kita baca la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mengapa jadi ilaha? Tidak ada satu jenis pun Tuhan yang berhak disembah. Illallah. Kecuali Tuhan dari batu ke, Tuhan dari tembaga ke, Tuhan dari permata ke, Tuhan dari emas ke, Tuhan dari pokok ke, batu ke. Segala jenis Tuhan tidak ada yang berhak disembah kecuali. Raibun maknanya ragu-ragu. Tapi kalau Allah katakan zalikal kitabula raibun ke, raibin ke, raibah. Maknanya inilah kitab Quran, satu jenis ragu pun tidak ada di dalam. Maknanya, kalau satu ragu pun tak ada dalam Quran, maknanya semua kandungan Quran adalah lawan ragu apa? Yakin. Betul tak? Siapa yang tidak yakin dengan Quran, rosak akidah. Satu jenis ragu pun tak ada. Hadirin dan hadirat khasnya ahli Dewan Pengajian Imam Asy-Syafi'i. Mengapa pilih Imam Asy-Syafi'i? 10 tahun dah hafal Quran. Umur 12 tahun dah hafal kitab Al-Muwatta. Luar biasa. Ustaz tidak bermaksud para jemaah mesti macam Imam Syafi'i, tapi paling kurang perlu tak individu figure seperti ini untuk kita jadikan sebagai pedoman, teladan, ikutan. Itu maksudnya. Minta maaf, Ustaz, sudah lebih dari situ, insyaAllah. Ustaz Halim akan sambung, insyaAllah. Minta maaf ya, Ustaz, tidak baca buku. Cuma tidak beritahu bahawa bagus juga kalau sebutkan. Selain Quran itu pedoman, Quran itu rahmatan. Dia juga adalah syifa. Syifa maknanya penawar. Kata Imam Ibnul Qayyim,
Seseorang yang apabila sakitnya tidak dapat dirawat oleh Al-Quran, maka sakitnya tidak akan dapat dirawat. Ustaz ada tulis di sini apa kata Imam Ibn Al-Qayyim rahimahullah. Tolong ikuti. Man lam yashfihil Quran fala syafahullah. Sila lihat halaman 3. Halaman 3 atau muka surat 3. Tolong ulang sekali lagi. Man lam yashfihil Quran fala syafahullah. Barang siapa yang tidak disembuhkan oleh Al-Quran, maka Allah tidak akan menyembuhkan. Bagi Ustaz, merawat sakit dengan Al-Quran, Quran bukan rawatan alternatif. Kita kan selalu, kalau tak ada obat ini, tak ada obat dari dokter ini, rawatan alternatifnya, ruqyah, baca ayat ini, baca ayat ini. Ustaz tidak begitu setuju. Apa sebab? Hadirin dan hadirat, setiap barangan elektronik, bila kita beli atau apa-apa barangan, ada tak buku panduan dari pekilang? Bila kita ikut panduan kilang, ketika operate handphone ke, ini ke, itu ke, betul tak akan selamat? Setuju tak kalau Ustaz katakan pembuat sesuatu barang, dia lebih tahu daripada pengguna? Setuju tak? Nah, kita ini made by Allah. Allah yang cipta kita. Lalu Allah turunkan kitab dari langit untuk kita jadikan pedoman, untuk jadi obat. Betul tak? Dia lebih tahu segala-galanya. Logiknya macam itu. Nah, kalau ditanya pula, Pak Ustaz, dia obat untuk penyakit apa? Hadirin dan hadirat, Allah sebut Quran ini syifa'un lil mu'minin. Lil mu'minin, orang-orang yang beriman, manusia. Betul tak manusia terdiri daripada jasmani dan rohani? Betul tak? Oleh sebab itu, Quran bukan hanya dapat merawat penyakit jasmani, tapi juga rohani. Malah lebih daripada itu, penyakit ketiganya, penyakit jiwa. Tak tenang, tension, dan. Tolong ikuti firman Allah. Ala bidzikrillah tatmainnul. Ketahuilah dengan banyak ingat kepada Allah akan tenang dan tenteram jiwa. Apalagi Allah jelaskan dengan jelas-jelas pada ayat 57 surat Yunus. Tolong ikuti. Wa syifa'un lima fis sudur. Quran adalah penawar apa yang ada di dalam hatimu. Bila disebut dalam hatimu, termasuk tak syirik, hasad, riya, ujub, takabur. Termasuk tak itu adalah penyakit-penyakit yang ada di dalam dada. Dengan belajar Quran, insya Allah akan terhapus penyakit-penyakit itu. Seorang sahabat Nabi pernah datang atau pergi ke sebuah wadi atau lembah di padang pasir. Barangkali kita biasa dengar penduduk negeri itu atau kampung itu minta tolong. Kami punya ketua kampung sakit sudah sekian lama, bermacam-macam kami obat tak sembuh-sembuh. Boleh tak kamu sebagai orang asing merawat? Dia setuju. Ringkasnya, dia hanya baca surat Al-Fatihah kepada pesakit. Dengan izin Allah, sembuh. Sebagai rasa terima kasih penduduk.
hadiahkan dia beberapa ekor kambing. Dia serba salah. Waktu itu Nabi Muhammad SAW masih hidup. Beliau balik ke Madinah, tanya pada Nabi, "Ya Rasulullah, saya pergi ke Wadi. Satu orang minta supaya saya rawat mereka punya ketua kampung. Lalu saya baca Al-Fatihah. Kemudian saya dihadiahkan beberapa ekor kambing. Pertanyaan saya, ya Rasulullah, boleh tak merawat sakit dengan ayat-ayat Quran? Yang kedua, boleh tak saya terima hadiah? Saya tak minta, tapi dia hadiahkan." Coba dengar jawaban Nabi. "Sayang, sungguh, aku tidak ikut kamu. Kalau tidak, aku juga dapat bagian kambing." Dalam kaedah ilmu usul, adalah haram Nabi berdiam diri dalam perkara dosa. Boleh faham maksud? Kalaulah merawat dengan Al-Fatihah itu tak boleh, Nabi wajib tegur tak on the spot. Ya, ketika itu juga mesti, itu maksudnya Nabi haram mendiamkan diri dalam perkara yang haram. Haram Nabi. Sebab Nabi bila diam, maknanya perkara itu boleh. Malah Nabi mengatakan, "Sayang betul aku tidak ikut kamu, kalau tidak aku juga dapat kambing." Memberi makna dengan ayat Quran ini boleh tak? Malah bukan hanya surat Al-Fatihah. Berdasarkan ayat 82 dari surat Al-Isra, semua jenis ayat-ayat Quran adalah syifa. Tolong ikuti. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Dan kami turunkan dari Al-Quran sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dalam kaedah ilmu tafsir, min di sini adalah lil jinsi. Tolong ikuti, lil jinsi. Ada lagi min itu faedahnya litaba'id. Litaba'id maknanya untuk menyatakan segelintir. Ustaz buat contoh. Ya ayyuhalladzina amanu. Tolong ikuti. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdhar. Orang-orang yang beriman, sesungguhnya segelintir daripada pasanganmu dan anak-anak kamu adalah musuh-musuh kamu. Di sana ada kata min. Min di sini maknanya litaba'in. Sebahagian, bukan semua istri dan anak itu musuh kamu. Tapi ada tak istri-istri yang minta saja, belikan ini, belikan itu, akhirnya suami hilang kesabaran, akhirnya rashwah, akhirnya mencuri. Yang akhirnya masuk penjara adalah suami, gara-gara permintaan istri tak pernah puas. Boleh tak istri itu dikatakan sebagai peranan musuh? Anak minta beli ini, minta beli itu, padahal gaji ayah umpamanya kecil. Akhirnya ayah karena sayang karena anak, akhirnya mencuri. Betul tak itu peranan? Min di situ maknanya segelintir, bukan semua istri, bukan semua anak. Oke, itu satu. Tapi min pada ayat tadi itu lil jinsi. Lil jinsi maknanya kami turunkan daripada Al-Quran adalah penawar. Maknanya seluruh jenis ayat Quran adalah obat. Itu maksudnya. Walaupun kita tak nafikan
Yang paling bagus untuk merawat penyakit itu baca ayat ini. Untuk ayat itu baca ayat ini. Ustaz pernah satu kali sakit gigi dan gusi. Jam 2, jam 3 pagi. Painkiller, Panadol habis. Nak pergi ke klinik 24 jam, merasa ngantuk. Duduk di atas sofa, cukup bacakan beberapa ayat Al-Quran. Setelah dibaca pada ibu jari, dengan penuh yakin, Quran itu syifa. Letakkan pada gusi yang sakit. Tak sampai 1 minit, macam ditarik sakit itu oleh ibu jari. Bapak-bapak dan ibu-ibu, Ustaz cerita ini bukan bermaksud nak berbangga-bangga. Tetapi dialami. Sudah dialami. Maknanya bahasa kita ni mujarab tak bila kita baca Quran, bila kita sakit? Yes. Bila umpamanya anak atau cucu demam panas, kita bacakan Al-Fatihah pada air umpamanya. Suruh dia minum. Basahkan tangan, lapkan kepada kepalanya. InsyaAllah sembuh penyakit. Betul tak peranan Al-Quran luar biasa? Yes. Itu maksudnya. Contoh-contoh seperti ini sangat banyak. Itu sebabnya dari 12 nama surat Al-Fatihah, satu di antaranya terikuti Suratul Syifa. Surat Al-Fatihah itu selain namanya surat Alhamdu, surat Al-Asas, surat Ummul Quran, Ummul Kitab, juga dia dipanggil dengan Suratul Syafiyah. Apa maknanya? Surat penyembuh. Apalagi pernah ditanya Rasulullah SAW tentang surah tersebut. Jadi sekali lagi, sebagai kesimpulan, Quran sebagai rahmat, Quran sebagai pedoman, Quran sebagai furqan, pembeza antara yang hak dengan yang batil. Quran juga syifa. Ada 6 kali dalam Quran, Ustaz ada sebut di sini, Quran adalah syifa. 6 kali dalam Al-Quran dipanggil dengan ayat-ayat syifa. Mudah-mudahan hadirin dan hadirat, dengan adanya sedikit pendedahan ini dan buku tersebut, kita boleh baca macam-macam penyakit. Ustaz ada sebut, sakit ini, baca ini. Bila sakit, wanita sukar atau susah melahirkan anak, bagus dibaca ayat ini, baca ayat ini. Bila pening, bila ayat ini. Bila kita kena sihir, baca ayat ini. Semuanya ada di sini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Saya kira cukup sampai di sini dulu, Kapten Ismail. Kalau ada pertanyaan, silakan kalau ada. Ustaz Halim akan tolong jawab. Okey. Kalau tak ada, tak apa. Ustaz selalu di mana-mana ingin tolong. Kalau ada pertanyaan, tolong ambil Ustaz punya kontak nombor 01 01 205 6040 012205 6040. Silakan. Kalau tidak melalui telepon, cukup dengan WhatsApp. Ustaz, betul kan? Semampu yang boleh. Dan maaf jika ada kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.